Tikulandeni kwina kulikonse kumene mukutsatiranso program ya lero ya Haso Yanga. Haso Yanga baja timacheza ndi anthu osiyanasiyana, ama business osiyanasiyana, mageno osiyanasiyana, ochititsa chidwi komanso osangalatsa. Nde lero tufuna ticheze ndi anzathu amene amasambitsa agalu kuapatsa treatment yonse yoyenerera. Timangoti ku DB kaya mmene timaneneyamo atifotokozera bwinobwino. Tufuna timve kuti kodi zimakhala bwanji ntchito yawo, kugwira ntchito ndithu kusambitsa kukongoletsa ziweto zimenezi agalu. Ine dzina langa ndi Sungana Nsiliya, takhala ndi pomwepo. Muja ni mafotokozera muja tili ndi abwana amene iwowa amagwira ntchito ndithu yosambitsa agalu, kuwabebetsa akali bwinobwino. Bwana, dzina ndi ndani yoyambirira? Ine ndi Sinus Chapula. Kuchokera kuti? Ine kwathu ndikudedza. Kudedza? Mayani. Kumayani kokozizira? Inde kozizira. Kuno kulilongwe mmabwera kumagwira ntchito imene yosambitsa agalu. Mwina mmaitchula kuti chani poti aliyense ntchito yake amayidziwa bwinobwino? Ife pamalo pathu pano pati matchula kuti kudakwashe dog bath. Kudakwashe dog bath. Dzina limeneli lidabwera bwanji? Dzina limene lilo ndikuti anu ake amene anayambitsa dzinali. Okay. Anakhalitsa kwambiri ku Zimbabwe. Ndiye nangopitiririza dzina likulipititsa ntchito. Inu business imeneyi kapena ntchito imeneyi mudayiyamba liti? Imene iyo nayamba 2013. 2013? Kufika tu 2026 zaka zingapo zimenezo zodutsa sotende. Exactly. Chidachitika ndi chani kuti muyambe business imeneyi? Kwenikweni chachikulu ndikhoza kunena kuti kama ndi limene linapangitsa kunena kuti ndiyambe ndizipanga business imeneyi. Okay. Sinangodzuka lero kuti ndikapanga za dog bath. Sinambise ndine. Amene anambitsa ndi mwana wa Michael Zimbewu. Okay. Amene machidwa Love Zimbewu. Ndiye uja akugwira ntchito anayamba ntchito iyi 2009. Anayamba 2009? Ndiye ine nali kukhomo kwawo. Kenako ye uja anadzasiya ntchito iyi ndikusira ineyo. Ineyo pondisira kunali woti ndikukhala ngati ndikumuthandiza iye. Kenako munthu chanadza ndisira ndithu molingana ndi mmene ndimachitira pamalo pano. Komanso chilimbikitso kwambiri chinachoka kwa makastoma amene amabweretsa agalu kuona kuti imene walandirira. Chifukwa pachiyambi penipene ndikuona kuti pamalo pano makhala azimayi amene amayendetsa za DBs. Azimayi ndi amene ankapanga izi? Kumano azimayiwo sikuti amagwira ntchito ngati mmene timagwirira ineyo ayi. Amangokhala ndikumangolandira ndalama, munthu obweretsa agalu yekha amasambitsa yekha. Mwachidule ntchito iyo ife timagwiritsa ntchito experience. Pamalamulo ake sikuyenera kuti munthu azigwira galu kusambitsa, koma munthu amene abweretsa galu asambitse eka. Ndipo funa kuti tikhale ndi makastoma amene sikugwira galu wa munthu wina aliyense. Kuchokera nthawi imeneyo fika mpaka pano timapanga zimenezonso. Chifukwa yake tindi makastoma lochulukirapo ndithu. Ndili ndi chidwi kuti 2009 mmene munkayamba nthawi imeneyi kuti akuphunzitsana akusiyirani munthuyo nkumachita naye limodzi mpaka 2013. Ulendo wophunzira udali wotani kuti muyambe kusambitsa agalu? Kwenikweni sinangokhala kulimba mtima. Choyambirira. Nangolimba mtima and makastoma chinawasikomera kuti iwe upitirize kugwira ntchito. Chifukwa anthu achi timatha kumalandira agalu wawo ndikumawasambitsira. Ndipo mwezi omwe ndikunena kuti atsikana amene amakhala pano amangokhala pa mpando, amangolimba malisiti, basi nkulandira ndalama. So pano ine nditafika ndimalolera kusiya kulemba malisiti kukhala pa mpando, kubwera kugwira agalu kumulowesa mu munthu kumusambitsa kumukwecha bwinobwino. Kufuna kogwira ntchito ndi ngati ziweto ngati agalu kudambira muli wang'ono kapena
mutakula kale pamene munamba konora agaluwa kodi ndikhoza kumapangapo business kumagwirapo ntchito makamaka nditakula kale mutakula muli mwana simunali munthu joweta ti agalu sindinaloreponso kuti ndikhoza zakhala kuti ndikakula ndidzapanga za agalu ayi mwangokhala basi munthu mene amakhalira pa dziko kuona kuti zinthu zikusintha basi nikudzaona kuti tamba program imeneyi nthawi yanu yoyambilira yoti mwabwerano kudzagwira ntchito kugwira galu zinali zotani? Choyambilira ndi eno ake agalu aja akabweretsa galu amatha kutipatsa mawu olimbitsa mtima kuti musamuope galuyu mugwireni musambitseni tsanga kulumeni ndiye ena amathone ndi ayi mugwireni apa kutanthauza galu ja amakhala ndi munthu cha tikugwira amene pajapo koka kwambiri cholinga akati atembenuke asalume dzanja chifukwa kumene ngati munaona mati mugwira galuja pamutu bwino amakhanga kuti basa kudzozota ina chena chifune chichitike sakhaso ndi ukali ayi skill imeneyi munaphunzira pompano kapena munkaidziwa kale? Skill imene ndaphunzira pompano ndithudi nde mukangwira chapa khosi paja savutavuta kwambiri ayi akati alume loleze kuti sosavutaso apo machisazo ngati munakumbuka poyambirira munakumena ndi chigalu china chake anamba kumusambitsa ndi mbala wanga uja chigalu amene ujayo amavuta olo mwina akamatha kumuluma koma ifeyo timatha kukwanitsa galuja onoro galuyo akupanga izi timugwire yonchi mutha kuona olo balanga panali ka distance kina fumina 60 cm galuja kuti amugwire pafupi ndi chain ndipo mweneyo mutha ngati munaonetsetsa ndinamugwira pafupi ndi tundi khosi pangakhala mapanga chonchi madziwa kuti galu sanga nditani sanga ndilume mamudziwa masiku ano oyambilira mufuna muyambe zimenezi nkumauza anthu kapena achibale banja anofuna ndiyambe kusambitsa agalu adazilandira bwanji? Makamaka ndinene chilungamo akubanja olo achibale sanadziweponso zoti ndikupanga ntchito imeneyi olo ndikapita kumudzi anthu amafunsa kuti iwe mtawuni umagwira ntchito yanji ndine ndimati inetu mtawuni ndimapanga zosambitsa agalu agalu nkumusambitsa ndine ndimati ine ndimapanga ziti ndimene ndimadyera patawuni pa chabwino oro anthu ena sanakhulupirirebe achibale anadzakhulupirira pamene atabwera kuona kuti zikuchitika akusambitsa agalu akulandiradi ndalama zikutekadi ndithu bale wathuyu njira yopezera ndalama ndikusambitsa agalu ndifuna ndidziwe kuti tsiku limene makhala mukusambitsa agalu ndi litiro? Kwenikweni timakonda kusambitsa agalu Thursday ngati lachinayi pali chifukwa chapadera chimene mudayikira tsiku limeneli? Chifukwa chake nchiyani? Chifukwa chakuti kwathu kunoko makangati ku area 47 panali madibi tanki awiri osewa amagwiritsa ntchito lachinayi chifukwa chonena kuti business athu ndi kamodzi pa wiki ndiye kuti wino pange tsiku limodzi usankhe tsiku lako lapaderadera ndikuti makasitomala sakupeza ambiri azikukumbukira kumene kuti amapita kuti ndiye naona kuti ndi bwino tisankhe tsiku lachinayi kuti aliyense wakufuna azisankha kuti ndipite kwakuti mwachisazo panali dibi ngati ku area 15 chakubwandiro pali dibi ina chaku spearhead ndiye osamapanga lachinayi lepeso naona kuti ndibwino tipangenso lachinayi kuti anthu amene ali around area 47 aziti zifikira mosavuta amene ali ngati 1 series azipita ku spearhead amene ali ngati area 14 15 azilowera ku 15 koma amene ali area 47 sector 1 2 3 4 5 akwanitse kutifikira ngati pano pafupi ndi pa zodiac koma kuyambira 2013 mpaka ndithu 2026 uno ulendo osambitsa agalu ntchito imeneyi mungaufotokoza kuti wakhala kuyenda motani? Ndizoona di ulendo umene uwo takhala tikuyenda nawo nditumasambitsa agalu bwinobwino upandanso chovuta china chilichonse. Agalu amene amakhala mwina akuchulukira akubwera ndi mitundu yake iti nditi? Timadziwa kuti kuli agalu osiyanasiyana mitundu yake iti nditi? Pamabwera di mitundu ya agalu pali alokolo ma German Shepherd abuadogi tina timafulafe
tima fluffy ndi tija taubweya tingono ndi tobweya ngono oh timeja ndi ma fluffy tsiku lanu likati lakwana lachinayi limene mmakhala mukusambitsa agalu limaoneka bwanji masiku sako maosi okay chifukwa chokuti anthu amene timagwirira ntchito kunoko amakhala oti osiyanasiyana mwachitsanzo agalu anthu ena amapezeka kuti sanabwere anthu ena abwera ndimene zimakhalikira masiku sako maosi nthawi zina kubwera agalu ambiri nthawi zina kubwera agalu ochepa nthawi zambiri zimakonda kuchitika izi makamaka ngati mafendi pamwezi pajapo pali Twix nake agala mabwera pochulukirapo Twix nake abwera ochipekerapo ndimene zimatonekera mwina pa tsiku business ikati mwapanga amakhala agalu ochuluka ngati masiku sako maosi mukandanenera masiku sako maosi mukandanenera nthawi zina mwina kubwera agalu 80 oh tsiku limodzi agalu 80 okay zimachitika ndithu gathakuthera zimene ndekumakhala tubize mumakhala mugwira ntchito anthu angati tiyelekeze tsiku limene kwabwera agalu 80 si ife tikakhala mwachidula ndingoti Thursday iliyonse timakhala pa anthu atatu sititengera kuti kwabwera agalu mwakuti komabe timangoti yonse tipite tikathandizane ntchito akakubwera agala ngati kakubwera agala ngati tikagwire ntchito monga ngati mwandifunsira kuti kodi kukati kwabwera kwa agala ochulukirapo mwina makubwera kwa ngati ndimene ndinamutangwika maximum mwina 80 mwina pamene tikupirira kucheza kwathu ndimafuna ndidziwe kuti munakhalako ndi galu amene anabwera pano ndikuthawa kukana kusamba tikudziwa kuti agalu si anthu oti ungaganizane nawo bwinobwino zimatheka agalu amabwera pano zimatheka kulowa mkarimu ndikuthawa zimatheka ndithu ndikuthawa zikatero ndi mmatani zikatero mwinake agalu uja amayesera kumuthamangitsa galuja fa galuja kathawa amabwerera kumene amachokera ndiye galuja ngati ali womvera amatha akamuyankhula amatha galuja kuyima mwinake uja ndikumugwira ndikutani ndikumumangaso ndikumubweretsanso kachikena ngati galuja akupitirirabe kupita ine ndili ndi njinga iyo ndimathamangira kutsogoloko mpaka nokamutchingira mpaka galujayo atabwera ifeyo tigwire ntchito mpaka na atasamba kunthamangitsa galu panjinga zimachitika zuka bwanji bwana oni galu panjinga galu ndi chinthu chovuta kusambitsa galu ndi ntchito yophweka yovuta ndi ntchito yovuta inu mathana nazo bwanji ifeyo chachikulu kwambiri tikamasambitsa galuwa timambataona galu maonekedwe ake okay fuwa maonekedwe galu amatipatsa chithunzithunzi kuti galuyi akhoza kundiluma ndeni mupange chonchi okay galuyi sangandilume ndimupange chonchi for example uyu fluffy uyu ndikumusambitsa baba ulo nditangana kumbali sangandipange kanthu foti ndikumudziwa ndeno tikamasambitsa galu kudzozoti galu yakhoza kundipanga zinthu maganizo athu osamapita amakhala ku galuja maganizo athu tikamasambitsa galu ngati ali wawo kale amakhala ku galuja timaona galu iyo maganizo asakhale kutali alipo chidwi kwa galuja ayo alipo agalu amene mumadziwa zoti mtundu wa galu ndi wovuta alipo ngati chana galu amene makamaka ngati ma German Shepherd amene aja amakhala ovuta mmathana nawo bwanji amene ajawo ndikuti ndabwino kwambiri sachedwa kuzolowera akadziwa chimene akuchita samavutayi ndiponso chiyambi ndi chimene chimakhala ngati chovuta poyambirira ngati tilipo ano pati makhala anthu atatu galujayo timamugwira anthu atatu kuthandizana ndipo mpakana amapezeka kuti ulendo oyamba amasamba timamusambitsa mokakamiza ulendo wachiwiri simamugwiranso choncho ayi amakhoti pang'ono ndi pang'ono akutani akuzolowera akumazolowera basi madzafika poti tsopano tamudziwa tani akusamavutaso ati
Galu anakuluma nkoni chiyambireni? Anandilumako. Weeks ago. Mukadabwera kana kuonetsani bala anandiluma apa. Masana ndilumire pano ayi. Anakulumira ndi kuti? Anandilumira makomo mwa ndimenda so makomo mwa anthu ndimasambisa galu. Zimatheka so kuchoka pano kansambitsa galu pakhomo. Zimatheka. Ndani akakulumira ndi kumene? Anakandilumira kumene kumati ndili makastoma laso ambiri makomo. Amene mmakasambitsira galu kwa. Nde inuyo zimakhala bwanji kuti pakati galu akulumeni akakulumani choncho mmakatenganso mankhwala achiwewe aja? Ayi ineyo akandiluma galuja sindipita sokerenga mankhwala achiwewe. Ineyo ndimakhala ndichikhulupiriro chone kuti ngakhala ndiluma galuyo masukuli angandipatsire vuto nalilonse ayi. Agalu makhati ndikwaziwa. Kapena kujeni kudedza kumayani munatsanzika kuti galu zindivuta akandiluma zizindichitikira zopsa. Ayi kutsanzika kwendeni nene chilungamo sinatsanzike pang'ono muno pomwe. Koma chisisi chake nchakuti chilimbikiso chimabwera chifukwa chonena kuti galuja ine nthawi zambiri ndili ndi adokta ina ake. Ndi pamene ndapita ineyo adokta amakhala alipatiso kuti anthauza nena kuti ine ngandikugwira ntchitoyi papezeka ndi vuto machitsanzo ngati marebezi zina ndi zina pali kesa ikulu timatha kuwaza nake galu aja amayitana adokta aja makhala mbali machitsanzo ngati chiopsezo chachikulu kwambiri makhala yokhudza ndi ngati rebezi so marebezi amakhala ovuta ndene ngandikudziwa kuti galu ndimamusambisa ndi galu yamandira treatment yoka kwa dokta aja makhala olimba mtima sindikhasoka ika kani kalikosi ngakhala ndiruma ndikuluma kumene amandilumako kumakhala kuti zangochitika mwangozi asati kuti galuyo basa nangofuna kuti andilume ayi nthawi zambiri amachulika agala amene wawo ndagala makamaka ngati ma German Shepherd ting'ono timakhala kuti kusamba siti kutidziwa nde basi kuti tizolowere bwinobwino funa kuyirikiza kumakhala ngati chiyambi poyambirira nde kumakhala ngati mavurirapo nde kuti tikagwire chidwi chimakhala kugaluja wapezeka kuti pena pake munthu ndi munthu ndithu wapezeka kuti galuka jako kamafuna kadzirereze kufuna kadzirereze pakapeza kuti dzanja ndikamwe galu sakumana ngamene apeza kuti galu charani waluma fwa galu sangangomanga lero ndi lero ineyo la galu ndovura andilume cheso nimene undidzirereze ndione kuti mangubani ndichifana nene kuti kamasambisa galu chidi kwambiri makhala kwa nani kwa galu aja ndi akapeza kuti waluma amakulu waluma chifukwa cha mwangozi dzanja ndikamwe galu chazarani zangokumana kuti pakapoga mori galuyu afuna kunduma ayi galu chamafuna dzirereze ndakamafuna dzirereze nde madziwa gala amalira amayasama kukamwa nde pofuna ndigwira lero just pofuna ndi nthawitse kuti dzanje ndikamwe galu zarani zakumana nde amalumadi ndaona mukusambitsira mankhwala osiyana-siyana paliso sopo mumagwiritsa ntchito zida zanji komanso mankhwala anji kuti musambitsire galu? Ifeyo makamanga ngati galu tawayiriri timagwiritsa ntchito sopo monga mmene mukuoneramu tinganeso zabodza chilungamo chikuoneka tikachoka pamene papo tikakwecha ayelembe ngasindi utowayita ayenera kuti ndithu ayelembe bwino kenako timamuyika mankhwala mu dibi nde galu ngati ali ndi tamuyika mu dibiyo ndi timagwiritsa ntchito magulu awiri pali uyo ndi cyber db pali wina super db nde tsopano uyo ndi paudalayo mukumuonayo ndikuti timagwiritsa ntchito pokhapokha pamene taona kuti galu jayo ali ndi utitiri kwambiri zedi ndeto tikamaliza timawaza so galu ja paudalayo ili ndi season kodi business yanuyi? Season ino amakhala ndithu akubwera galu ochuluka? Ne kunena chilungamo season palibe. Mwina ndingamene ndinganene ngati mongananena kalepo yambo nena kuti makamaka ngati munomo mtown pali mafendi nthawi kuti mabwana alandira ena amatipanga budget nditoti agalu akasambe for example agalu amabwera pano sagalu onse ayi agalu ena amabwera week ndi week agalu ena amabwera after 2 weeks ena once a month ndichifukwa kinanena kuti pali mawiki ena kumabwera agalu ambiri pali mawiki ena kumabwera agalu ochepa kachikena anthu amene amakhala agalu amakhala kuti anthu ena ndi anthu alendi asamuka apita kwina nde kuti customer wathera pati pamenepo nde kuti chiwerengero chathu chipeza kuti yatsika ngati kwabwera
customer wino choka kwina wake ngati blantyre abwera ndi agalu ndikuti chiwerengero chathu simakhali chakwera so amene koma ndi ya ndalama ntchito imene ndimene muonera munthu kuti akubwera ena kupita kuyambira 2015 mwamanga manyumba atudzibweni Sibweni bwera lukhala ndi thazi sibweni bwera lukhala ndi moyo kamene iya izandala masilikamba pakamera ayi nkhani imene mwanenazo ndenzoona ndithu mwanenazo ndenzoona ndithu mmene munkayamba galu mmodzi munkasambitsa ndalama zingati 2013 zingochokera pa 2013 inali pa 80 kwacha 80 kwacha galu mmodzi pano galu mmodzi ndalama zingati 2000 akule anchepe 2000 wankulu ndi 3000 wang'ono 2000 alipo agalu amene amavuta kusambitsa alipo amakhala otana galu ngati amene agalu ngati amene ovuta kusambitsawo amakhala onena kuti nthawi zambiri galu amene amaoneka kukhomoko kuti ndi aoneka ngati opusa kunoko amavuta kusambitsa amene amonetsa ngati kuti uyu ndi opusa kwambiri kunoko bwera kunoko amavuta kopsa moti machithandizana anthu atatu koma galu amene amonetsa kuti kumpanda amaluma bwera kunoko aliyense amathukwanitsa kugwira galuja mmodzi asati sothandizana anthu atatu ayi agalu timadziwa kuti akakumana pamakhala kuhuwana kutere agalu ochuluka makamba kuti matokanda agalu mwina 8 pa tsiku tiyelekeze mwina 5 abwera pakamodzi nkamodzi zimakhala bwanji wapanga control kuti asalumane pa 5 wonse mwina somwachepetsaso amathobwera 10 khala zimatha kutheka kupezeka 10 or 15 anthu agalu aja amakhala kuti abwera ndi anthu osiyanasiyana for example wina abwera ndi galu mmodzi munthu wina akoka agalu ake atatu wina abwera agalu ake 5 wina abwera ndi agalu ake 4 atupeze kuti anthu 5 abwera kumano wina akhala distance nkhani ayiko ndi distance mangwa basa musayandikirane mukhale distance ndiye ngakhale timapanga choncho chifukwa agalu aja amakuwana ngasagala aja amakhala aliyense amakhala pakwawo ndiye akakumana makhala kuti tsopano aliyense akuona zinthu zimene samaziona ndiye sitidziwa kuti anu ake amayankhulana kamavana kamatanga amakhala kuti amakhala phokoso mwana ngoni kuti panopa mukundipatsa fusoli kulibe phokoso laga koma mukanandipatsa mafusa kanthawi kenakake mwina anthu adakafa maphokoso ake tsiku limene simaliwala mmangokhala mukulikumbukira mu ntchito yanu yosambitsa agalu ndi tsiku liti nthawi zambiri limene sindiliwala ndi tsiku limene business sinende bwino makamaka zimakonda kuchitika izi zikakhala nyengo ya tikumaliza chaka mwachisazo nyengo ya Christmas ndiye tsiku lake likhale lachinayi ndisaname ndisaname timangobwera kudzangothera dzuwa sikukhala kukubwera agara ndimaya ndipo kunena chilungamo ndikakhala phema likoma nyengo imene iyo mwemo tilingopita kuti amene akatipeze ndiwati omwe koma nthawi zambiri sizitani zimayenda mwadongosolo ayi ndinayimirira lifo uyu bwana wangu bwera tikulowa ndero munazulana ndi agalu ambirimbiri agala maridziwa mwina pamene tikupitirira kucheza komanso tupita kumapeto ndimafuna tidziwe kuti zotsamwitsa za ntchito yanuyi ndi chani zovuta pa ntchito yathuyi ndi agalu ena mabwera oluswa oti chibadwire galu yasanasambe ndiye kafika panopa ndiye kumakhaladi kulimbana ndiye chifukwa chene kuti tilipo anthu atatu timakwanitsa kumutani kumpanga 100 galuja mpaka na apeza kuti wasamba bwinobwino kuti tinganene kuti pali zotsamwitsa kwambiri zokhudzana ndi pa ntchito yathuyi kusambitsa galu timakhabe chongokhala ngati maka ngati galu oti ndiwamkulu kale kuti chibadwire sanasambe ndauti lero tamva zoti kuamasambitsa galu tikansambitse amasamba ndithu komano timachita kulimbana zimakhala zoti zovutavuta ndithu komano amasamba ndithu ende galu jayo akabwera mowirikiza basi amapezeka zoti wazolowe anthu amene amaona ngati ntchito iyi nkumayiphweketsa kuti zimenezi ine sindingapange mwakuti uthenga wa anthu kwa anthu ngati amenewo ndi otani ine ndikuwalimbikitsa anthu kuti asamaphweketse ntchito
ntchito iliyonse ndi ntchito bora kupeza ndalama. Inuyo pamene muli pammathawanso galu? Ine galu sindithawa. Ola ataluza ya mtundu wanji? Ola ataluza mtundu wanji. Timaona mmene akupangira ndanakala kuti akakhala kuti galu ndiolusa timadziwa kuti galu timugire choncho kuti mupange chonchi. Mpaka ngapeza kuti galu jayo zikutheka ndithu mpaka na kukhala naye chifupi. Nzanga nandifunsa kuti ukafunse kuti agwira ntchito ndi agalu paja amati amuna ndi agalu amafanana kodi amuna zochita ndi agalu? Agalu amuna sa agalu. Chabwino. Agalu ndi agalu. Amuna ndi agalu. Mawu ano omaliza pamene tikumaliza kucheza kwathu ndotani? Ine mawu anga omaliza ndingwapatsa chilimbikiso. Makamaka anthu amene ali ndi agalu. Kunoko aziyesetsa kusambitsa agalu ma deep tank. Monga mmene mukuoneramo. Mmene timasambitsira ineso kuti ndi ma deep osalabanga zimenezi kumano kulikonse kuli ndi experience yake. Mangati amene ali delanga lino la Lilongwe. Ayesetse ndithu kuti peza ndithu tidzasambitsira buno ngati mmene mukuoneramo ndithu. Mmene mundithu ndi mmene tachezera ndi Achapola Saines yowa amagwira ntchito ndithu yosambitsa galu. Ndikhulupirira tamva ziwiri zitatu tadziwa kuti kodi zimakhala bwanji. Timangoona mwina galu nkomadabwa kuti kodi zimenezi amathana nazo motani. Ine dzina langa ndi Sungana Nsiliya mwakomanonse.